Badan botol. Aduh, kamu gimana sih? Yuk. Ayo. Tiba-tiba. Gue suruh kerja, gue suruh ngobrol. Ngapa? Jangan apa-apa. Awas, gue bentur. Lu kerja, gue suruh di sini bukan ngobrol. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Baru istirahat, Pak. Dari tadi saya... Jam berapa nih istirahat? Pak, yang jam berapa? Buset, jam gue mati lagi. Ada maksudnya jam istirahat. Iya, Pak. Tuh, dia dari tadi baca komik mulu. Memangnya kenapa? Kamu tidak perlu kaget begitu. Cerita apa nih, Bagus? Apa dia merasa malu? Malu, Tiba-tiba mimik mukanya berubah. Giginya keluar. Ceritanya bagus dong nih ya? Bagus nih. Cerita apa aja sih? Hari ini kan ada les melukis, nanti kakak telat. Ya. Perhatian banget. Oh, jadi ceritanya bagus ya? Bagus nih. Jadi nggak kerja dong ya? Enggak. Jadi lagi ngapain aja? Tuh. Oh, jadi gue suruh kerja, ini segala ini yang dibaca? Hah? Oh, ini gaji apa ini lu nih? Hah? Apaan yang diliatin? Apaan yang dipegang? Siapa mau digodok nih? Ayo, mau kemana nih? Ayo, pinggul. Udah malu nih ceritanya, muka malunya begini nih. Hah? Bata mau dikemanain? Ayo, tuh. Aduk mata lu. Semen taburin, aduk ke muka. Itu apanya digodok itu? Nih, pakai cincau apa kagak, Pak? Seminggu lagi gue punya anak buah lu nih mati stres, tahu nggak? Ya, mudah-mudahan Ini cukup ya ukuran segini ya, Kak. Baloknya buat penahan itu keputusan. Nahan apa? Nggak ada yang ditahan lagi. Kurang panjang nih. Panjang ya? Kalau panjangin lagi kan giginya kuat. Apa diketok aja giginya? Lu ketok gue kencing lu. Di, jangan belaga pilon dah. Lu nih gue suruh apa di sini? Kerja. Buktinya baca apa ini? Komik. Komik yang bayar lu. Iya. Jangan bangga dodok dong. Lu kan orang susah. Iya. Dari kampung gue bawa kemari gue suruh kerja. Jangan sok kaya, jangan sok pinter. Aku Ya. di mana ya? Aku di mana ya? Nih di mata gua nih. Ya, daripada itu tadi, Daripada apa? daripada ya kita lapar ya mendingan baca gitu tadi. Lapar nih, Bos. Terus terang. Ngantuk Saya nih. kerja nggak semangat nih. Biasanya udah ngopi nih. Biasa gini hari gorengan udah ada. Makan tuh ada waktunya. Ntar jam istirahat selesai istirahat baru makan. Ini kan belum waktu. Udah istirahat mulu makannya kapan? Betul, Bos. Istirahat mulu makannya kapan? Ada waktunya. Jam berapa makan? Jam 1. Sekarang jam berapa? Mati. Mati nih. Sampai jam mati nih. Pantesan saya lapar, di situ jamnya mati. Nungguin sampai Ntar juga ada beduk johor. Ya, orang dianggap puasa. Kan katanya gaji kalau dolar naik gaji naik. Ada hubungan apa dolar sama gaji? Masih aduk nih. Hah? Masih aduk lo. Tinggal itu aja, tinggal di pelamir ya. Ini ngaci nggak bener nih ngaci nih. Paman Anoman. Anoman sedang marah-marah. Ada apa, Paman? Ada gua. Semennya dulu, adik. Baru Makanya air. jangan diliatin dong grogi anak buah kerja. Aduh. Semennya belum ditaruh, airnya dibuang. Mati. Gua kalau begini mati. Mati. Di. Jangan kerja, bos mau mati. Bang, anu bang, makan siang bang. Pinggir bang, pinggir bang, pinggir bang. Enggak kerja nih bahan tukang nggak datang itu. Oh, ada lontong, ada getuk. Ya. Nih ada mau kerupuk pak. Kan gua bocah kecil. Dikawalin marah-marah. Adik, jangan makan aja, Di. Nih kue apa yang monyong-monyong nih? Hei, masa kue gue ditancepin gituan enak aja. Bos enak digetuk pakai cabe. Pedes tolol. Pak, Pak ini aja deh, Pak. Pak, nih Pak, makanan Bapak. Nih, enak Pak ini. Cuma 3.000. Gimana? Tuh. Di pasar cuma 500. Heh. Jago amat lu dagang, dagang sama garong lu. Lah Bapak beli kagak hancur dagangan saya denda nih 3 juta ya. Awas ya. Biar tambah kuat semennya nih. Tuh. Campur getuk. Nih Pak, Pak lontong Pak. Lontong. Enak Pak. Dalamnya ada kejunya. Ntar gigi Bapak jadinya rata. Ono plester deh, tambahin. Plester. Pak, Pak, Ini lu taruh deh. Pak, Pak, Ada Pak. plester nggak? Ada plester nggak? Pak, ini Pak. Yang mana di plester? Pak, sarapan Pak. Yang di plester yang mana? Nih. Lu orang kata plester, plester. Lah, kok, Pak? Mati, mati. Gua punya anak gua begini. Apa, Pak? Plester mulut gua ditemplok. Maksud gua ini plester tembok ono. Semennya biar banyak, biar ke plester. Airnya kurang banyak nih airnya. Nyari. Seret. Seret tuh. Tuh ada kayu telan. Pak, ini Pak, Pak. Ini aja pakai sedotan. Pak, Pak, Pak. Pak Mali, Ini dong. Pak. Pak. Jamu, jamu, jamu. Balik, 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 balik. Jamu. Barong, itu jamu lu tublek lu. Ini tukang jamu sama jagoan. Mbak, mbak. Mbak. Ada jamu tolak miskin, ada jamu tolak peluru, anti rayap juga ada. Ayo buat pegal-pegal, pegal linu, patah tulang. Ayo, Patah pinggang ada nggak? ada. Ada obat jenggot. Hah? Ayo dong minum jamu saya. Ada Awet jamu. muda. Jamu tolak pinggang ada nggak? Hah? Jamu tolak pinggang ada nggak? Lu nantangin gue lu. Jamu, jamu. Ayo bu jamu. Tukang jamu jangan di sini nih, gua lagi jualan, tahu kagak? Lu jualan-jualan aja. Jamu turunin apa? Bos, Kagak mau jamu, turunin, bos. lu kagak bisa turunin nih pasti, gua tahu. Saya keluar juga. Saya serahin juga. Kata jaglong. Nulungin. Nulungin aja. Nulungin dari depan. Ya ini kebeli kagak gua ketiban botol. Aduh kamu gimana sih? Yuk, ayo. Lu nggak bisa dagang tempat lain. Wah, Ganti weh. Kamu gua pecat atau enggak? Adi, ini jagoan, Di. Nih tukang jamu mantan preman terminal. Tukang bangunan sekarang kurang ajar ya sama tukang jamu. Kenapa? Mari sih beli jualannya gua aja di sini. Ini kalau bisa minum jamu ini bisa jadi nyinden. Nih saya minum sedikit ya. Coba, coba, coba. Ya Allah, pahit. Lu yang bikin nih yang ribet pahit, makan Ini suara saya udah berubah tuh. Coba, coba ya. Aduh kepahitan. Kendor, kendor, gua kendor. Saya coba sekali lagi. Ya, Katanya coba, coba. nggak akur. Walang keke. Besok di kamar. Suara gua nih. Besok lagi. Besok lagi. Di kasur. Itu walang, walang kurang ajar. Jamu, jamu, jamu. Nah itu kan botol yang itu nih jadi sinden. Kalau yang ini nih apa nih? Nah, itu jadi biduan Ini tuh. arak. Nah, coba kalau minum Ini apakah sama suara beda? Nah, beda nih suaranya nih. Dah. Jadi dalang nih. Woi. Gua hajar lu. Lu pada-pada bertingkah sama gue, gua gebrak lu. Oh, Ayo. Udah, sekarang apa yang tadi gue bilang, jamu lu, kue lu gue bayar, tapi utang. Hah? Bayar saya baru rumah air lu. Kamu utang lu. Ntar gue bayar. Soalnya ini anak gua jadi keganggu, lagi kerja. Ini kebiasaan nih perempuan ini nih tukang utang-utangin. Katanya Oh, lu emang gatel lu sama tukang-tukang di sini. bayar, baru ini dia mau utang. Barangan aja lu sampai gatal. Kok gatal garukin nih gua. Udah. Sini nih. Udah. Mau nggak nih? Abang nggak usah marah lagi, Bang. Ini masih ada sedikit nih, jamu anti sariawan. Mulut lu kan